lamsugun rokno haino hayani ketal blog je ketalangai ani blog no nai tongnai rokno please ma koijao rokno haino hai ani blog no like khaidi share khaidi subscribe khaini tapokdi je bios ka ma suk subscribe khaika hangai angngai thanga mon mojomono nong nang khabai khuk bai please koijao ani channel no subscribe khaidi ga sungno sari ka hamjotrono tini hinga ang thaduk choknai chogoi jamono su saimia noga nawono mo wang na nangano chok simangalak bai ko ang saichung ang tharok chogoi maiye mas mangalak norok nai toni se sak manma maya norok no phunogoi tongano paya sak chok simangalak malas ko chok maya kotoma pura chok bai norok bai malasnai nilang tha sogoi bai khi ko noga naosi ko nok pungkai finally ang thasogoi bai khei ko kongsa se bisiwang na to nangiya ti kisi jam bai thagri mali anga ha chokmani mahanli angkai ang chokle ai ko eko te sukni bagai thagia tong hongka sung bagai nahliya hanai nahliya ha korbo yak mahanliya ni bagai okliya bag tu jagya chok mano mama yahni bag tu ya ngai tabo hongkai chogoi mangha bag krifang kunungya noga na bula yagon talang thangano tini ani video sukjara nong sna je katalangai nai tongnai rokno please norok no ani khabai khukbai kobok jago ani channel no subscribe khaidi like khaidi share khaidi comment khaidi asungno ang tambok thangsinai iko thabo mangkhangkai asu bosoni pore tini thato sogo